физика – қоршаған әлемнің барлық құбылыстарын жүйелеу ғылымы. Химия – таңғажайып әлемнің негізі, қайда қарасақ та, қайда көз жүгіртсек те көретініміз химиялық ғажайыптар. Биология – тіршіліктің қайнар көзі, бастауы. Информатика – бүгінгі заман өзгерістерінің негізі. Қайырлы күн! 13-ші жалпы орта мектептің ұстаздары 18-ші және 23-ші сәуір аралығында химия, биология, физика, информатика пәндері бойынша 21-ші ғасыр жаратылыстану ғылымдары дәуірі атты апталықтың ашылуын хабарлаймыз. Осы аптада 7-ші, 10-ші сыныптар аралығында ашық сабақтар және сыныптан тыс сайыс сабақтар өтіледі. 18-ші сәуір күні таңғы сағат 8:00-де апталықтың ашылуы болса, сәуір айының 19-ші жұлдызы 7-ші А сынып оқушыларымен Идрисова Дильфуза потенциалдық және кинетикалық энергия тақырыбында ашық сабақ өтеді. Айдың 20-ші жұлдызында 10-ші А және 10-ші Б сыныптарына Закирова Манзура жас физиктер атты сайыс сабақ өтетін болса, ал Әбу Қырмызы 9-ші А сыныбына қызықты биология атты интеллектуалды сайыс сабақ өтуді жоспарлауда. Дәл осы күні 8-ші А сыныбына Жармұхамбетова Мөлдір, Амангелді Жазира химия ғажайыптары атты сайыс сабақ өткізсе, 8-ші Б сыныпқа Айтметова Бибрава эндокриндік жүйе, бездердің түрлері, құрылысы мен қызметі деп аталатын ашық сабақ өтеді. Апталықта түрлі сайыстар, ашық сабақтар өткізеді. Келіңіз, тамашалап, белсенді ат салысып, өз ойларыңызбен бөлісіңіздер.